Hello, ripengrang. Nisoenggipa sakanti sakprakprakkon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Anga da·ode ian Gili Trawangan Island, Indonesia a·songo, aro aiwa nikatenga uan Lombok Island. Anga da·o ia angni hotel-ni restaurant-o breakfast ka·na inenba sengenga. Aro ian Gili Trawangan Island-ni nitobegipa view, an·sengbegipa scenery-rang. Uni gimin hai ia video-ko niangna. Aro ia restaurant gimikan wa·ararasa krongoni, ceiling-ona, nokkingona. Ian wa·achi rikasinjok silade. Aro ian angni English breakfast. Aro papaya juice. Aro ian restaurant-oni view. Aiwa Gili Menos. Aro aiwa a·briara Lombok Island. View namen ga·sua nitoa. Ripengrang, anga da·o ian ia Gili Trawangan Island-o cycle sal·e roramna am·enga. Nikenbana ian anga cycle ra·a aro ian sagal nitobegipa Gili Trawangan-ni. Nikemingna ian cycle, mountain bike. Aro ian ia island-ni ferry jetty ba ringrangni karam. Nikenba da·o ferry ge·sa sokbaemingna ian tourist-rang bang·e sokbadamaha. Da·o anga ian Indonesia a·songni Gili Trawangan Island-o bike ba cycle sal·e roramenga. Aro ia island-ni dal·a gimikara ro·a kilometer 3 aro apala kilometer 2 sa·an. Uni gimin anga ia island-ko wilwile bike sal·e roramenga. Anga da·o ian Gili Trawangan Island-o cycle sal·e roramenga. Aro ia island chonbeani gimin iano gari gorarang dongja. Aro iano re·rurana gita ian gure gari aro ia cycle-rangsan. Una agrede iano maming bike, scooter, gari dakgiparang dongja. Aro ian Party Island, iakon Party Island ine minga. Ian Gili T ba Gili Trawangan Island-o ian angni bike, iano sal·e roramenga. Ripengrang, anga da·o ian island-ni bon·chotgipaona sokaha, cycle sal·e sal·e roemingna. Andegenmana da·ode ianode ramaba dongjajok, dongani dongachim ia tariachimkon. Indiba ian chipak gorerang satpake satpake Da·ode ian an·chengrarasajok. Andegenbana ian da·ode an·chengko salna nangenga. Nigemingna tango ian round ka·anggen. Nigeming an·sengade ia Gili Trawangan Island dakpile. Nigenbana da·o ian island-ni adhasan ong·paenga, adha round ka·emingna ian re·anggen. Nigemingna ian island-ni bon·chotgipa. Dakeming da·o ian island-ni paksachide ian buring rara daka, nikeming ian buringko salenga, ian island-ko kon·baengaha noksikoni. Nikenbana ian resort-rangni dongani donga ian. Nikenbana ia haida minit 30, 40-rang nanggenkon ia island-ko cycle-o round ka·na gita. Au. Rama uchiba, uchiba daka. Ona bako niatora skid ka·na namjokchim. Ian island-ni paksachide ian songadam dakaia. Songadam dake ian narikelrang. Ian dolongko cycle sale roenga. Aro ian island-ni ge·gipin paksachini bon·chotgipa. Nikenbana ian dolong. Aro ian sagal. Aro aiwa Lombok Island. Ian Gili T-ni hotel ge·sa, pink hotel. Hotel gimikan colour-an pink. Nikeming niatbo ian chair-rangba pink, pillow-rangba pink. Nitopila nitoade. Ian bike salemingna da·o angni hotel-ona sokbapilengjok. Ian angni hotel, aro aiwan angni room. Ripengrang, anga da·o ian Gili Island-on, Gili Trawangan ba Gili T. Aro indigen ian sagal, indigenbana ronade an·senga, rotoa, island-ba namen nitoa, indigenbana ianode garirangba dongjaemingna da·sipringo anga uan cycle ra·emingna roramangjok, island-ko round ka·bajok. Indigenbana ia paksachide ian Party Island daka, uan island-ni paksachide songrang donga, da·o songadam dakaia. Indigenbana iachi ge·gipin island-rang donga, uan uaba Gili Island, indakeming uakora Gili Menos minga, aro uni ja·mano Gili Air. Indakeming nambea ronade rotoa, an·sengade an·senga indakpile, aro indakpile white tourist bang·a, manidemo bigil gipok jatrang tourist bang·a, indake chanchi man·pila je Asia ong·jakon badiaba Europe-o, Mediterranean Sea-o sa vacation ka·engakon chanchi man·pila. Ian white tourist gimikchi iangon white tourist andeginbana kale local manderangde ian da·o gita dake restaurant-rango kam ka·giparang, da·o gita dake uan gure gari salgiparang, boat-rango kam ka·giparangkosan nikaia. Una agrede ian Asia-o gita dakpilja, ian Indonesian island-o anga vacation ka·enga gita nikpilja, ian Europe gita nikpila. Gipin biaprangchiba anga re·angade re·angamo, da·o dake Maldives, Thailand dakgiparangchiba gipin a·songrangchi angni songregenchim ong·oba dakpile white tourist-ko nikja, ianosa ian dakpile white tourist. Dakeming an·sengade an·sengbea ian. Anga da·o ia Gili Trawangan Island-ko wate re·angna am·engaha. Aro ian angni boat ianon re·anggen. Ian boat-o gadoenga. Aro da·o ian Gili Trawangan Island-ko ia boat-o wate re·angengaha. Aro ian Penumbang Jetty, ian Lombok Island-ni jetty. Aro ian ia jetty-onin anga Bali Island-ona re·gen. Aro ian da·o ferry board ka·engaha, ian bosturangko gatengaha. Nigenbana Bali Island-ona re·e, Bali-o walsa waltue salgipino uan Mumbai-ona re·gnok. Da·o anga ia Bali Island-ona sokaha. Nigenbana da·al wal iano waltue mingna ian knalde Mumbai-chi re·pilaignok. Nige mingna ian Bali Island. Ian gital hotel Jimbaran-ni swimming pool aro ia restaurant. Dakeming ian da·o Jimbaran Beach-ona re·enga aro ian Bali-ni like traditional gate. Bali-ode ian daken gate-ko niken. Aro ian Jimbaran Beach. Ian Jimbaran Beach. Ian South Bali-o donga. Nigenbana uan airport nikatenga, ian airport-ni sambao. Aro ian na·tok dal·a fronds. Ian dingtang guerming ring·enga. Jimbaran Beach-o ian sunset ong·na am·engjok. Da·alan ian last vacation-ni sal. Da·o anga ian Bali Island-ni Denpasar Airport-ona sokaha. Aro iarangara ong·aha ian airport-o duty free bosturang. Bali duty free departure gate. Aro ripengrang, anga da·o ian Bali Island-ni Denpasar airport-o, aro ianonin anga Mumbai-ona bilangpilgnok. Indiba ian Bali-oni Singapore-o layover donga, Singapore-oni Mumbai-ona bilangpilgen. Aro da·alni video-de iasan ripengrang, nisoenggipa sakanti sakprakprakkon mitelbea, aro ka·sapae like, comment aro share ka·atna gualpanabe. Aro ia ka·mao description-o angni Instagram aro Facebook page account donga, ukoba follow ka·atpaode mitelbegen. Uni gimin nisoenggipa sakanti sakprakprakkon mitelbea, changgipin video-o grongtaien, uni gimin pilakkon, bye bye.